Il y a fort longtemps, des amis et moi-même avons décidé de rouler sur un des plus beaux circuits du monde, le circuit du Mugello, en Italie, à quelques kilomètres de Florence. Et ensuite, on a décidé de quitter les amis pour aller dans les Dolomites, au nord de l'Italie, à quelques kilomètres de Venise. Je vous laisse découvrir notre voyage en photo, en vidéo et en musique. Après plus de 8 heures de route, nous voici installés au camping Mugello Verde, à quelques kilomètres du circuit. Nous voici le 2 août, quelques jours avant le roulage, et on a décidé de monter sur la multistrada pour aller découvrir la Toscane. Ground control to Major Tom. 7, 6. Commencing countdown, engines on. 3, 2. Check ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirts you wear. Nous voici arrivés à Montalcino, dans la Provence de Sienne, à 1h30 de Pise. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in the most peculiar way, and the stars look very different today, for here am I sitting in a tin can. Nous voici repartis sur la route, direction le superbe village de la Volterra, un des plus beaux de Toscane. I think my spaceship knows which way to go. Tell my wife I love her very much. She knows. Ground control to Major Tom. Your circuit's dead. There's something wrong. Aujourd'hui c'est repos avant d'arriver au circuit du Mugello. Can you hear me? Nous voilà installés. J'en ai rêvé, on en a rêvé. C'est parti pour 3 jours de folie.
Bilan de cette première journée. Je comprends pourquoi les plus grands pilotes du monde l'adorent. Ce circuit est magnifique. Il est technique et en plus, il est très rapide. L'expression dit « journée pluvieuse, journée heureuse ». Ouais, bon, ok. Eh ben c'est pas grave, on va en profiter quand même, car nous sommes pas tous les jours sur ce superbe circuit. Du coup, j'en ai profité pour faire mes repérages avec la Multistrada 950. Je passais tellement lentement que j'ai même pu dire bonjour à mes amis. Et Kevin est en action sur sa superbe Multistrada 950S sur le circuit du Mugello. On n'a jamais vu ça. Et il attaque ce premier virage San Donato avec une vitesse vraiment très lente, car la piste est mouillée avant d'attaquer le virage 2, Luco. Et on va arriver sur le virage 3, le Poggio Secco. On accélère, on va passer la 4e vitesse. Sur le 4e virage, qui est le fameux virage Materassi. Le 5e, Borgo San Lorenzo, où là on a une forte montée. On le voit pas trop à la caméra, mais je peux vous garantir que ça monte avec une belle descente qui arrive sur le 6e virage du fameux Casanova. Le 7e virage où on peut apercevoir sur la droite une sortie pour les stands qui est le Savelli. Et ensuite on va attaquer 2 virages à droite. C'est très lent car la piste est vraiment très mouillée. Sur l'Arrabbiata 1, le premier. Donc je me méfie car c'est vraiment très humide. Et on va attaquer l'Arrabbiata 2. Et il y a une forte montée. Où là normalement on prend, ça me fait les repères. On prend les freins pour attaquer le 10e virage qui est le Scarperia. On va descendre sur le virage 11, parce que c'est une belle descente qui nous amène sur le Palagio. On accélère, on accélère, on accélère. Et nous avons le long lap qui est dans le virage 12. Corantio. Ce fameux long lap, pénalité en course GP. Plus de 5 fois dans le vert ou une sanction. Nous allons attaquer les fameuses chicanes de le virage 13 qui est les Biondetti, c'est la chicane 13, 2 virages en même temps. Ensuite on accélère bien fort pour attaquer le virage 14, le fameux virage Buccine, avant la fameuse ligne d'arrivée qui est vraiment très longue. Et les motos GP atteignent la vitesse de plus de 350 km/h. Je n'en ferai que 217 avec ma Multistrada. Et voilà la ligne d'arrivée en plus de 5 minutes le tour. Nous les pistards, ce que l'on aime également, c'est cette fameuse ambiance paddock, comme on appelle ça chez nous. Le soir après 18 h, quand il n'y a plus une seule moto sur la piste, elle est pour nous. On peut y marcher, courir, faire du vélo, même y faire de la trottinette. Retrouver nos repères,
voir si on peut freiner plus tard l'état du goudron. will not be controlled, and I will not let my Bilan de cette deuxième journée. Jour de pluie, effectivement jusqu'à midi, piste humide jusqu'à 15 heures. On a pu terminer 2 sessions sur le sec. J'ai pu rouler 40 minutes environ avec la Multistrada, comme vous avez pu le voir. Je me suis pas régalé, ça vous pouvez vous en douter. Mais ça m'a permis par contre de bien prendre les repérages et de bien rigoler. Booby trapping you're in pieces. With every bullet your risk increases. Old Alibaba is a different species. Jour 3, enfin du beau soleil et Loïc m'enlève les couvertures pour envoyer du lourd sur ce superbe circuit. Dad's gonna kill me. Dead meat in my Humvee Frankenstein. Et c'est parti pour rejoindre la ligne de départ avec mon grand ami Gaga. Nous voici dans les stands où nous allons nous préparer pour partir pour une petite session de 20 minutes. Me voici à bord de ma S1000 RR BMW de 2014 et mon ami une Yamaha R1 de 2017. Got a wife, a kid, another on the way. I might get home if I can live through today. Before I came out here, I never used to pray. Nobody loves me here, nobody loves me. Dad's gonna kill me. When Dad's in a bad mood, Dad's got the blues. It's someone else's mess that I didn't choose. At least we're winning on the Fox Evening News. Nobody loves me here, nobody loves me here. Dad's gonna kill me. Dad's gonna kill me. Don't patrol went out and didn't come back. I'm the wire umbrella like I told you, Mac. But then we shovel everything you into a sack. Dad's gonna kill me. Dad's gonna kill me. Who's that stranger walking in my dreams? Who's that stranger casting a shadow across my heart? Who's that stranger I dare speak his name? Must be old death the walking, must be old death the walking. Dad's gonna kill me. 7 muzzle monkeys standing in a row, standing waiting for that sandbox to blow. Sitting targets in the Wild West show. Nobody loves me here, nobody loves me here. Dad's gonna kill me. Dad's gonna kill me. Another ranch in his waist this week. Shot frog with his own Willie Pete. No one's fighting to speak, double speak. Dad's gonna kill me. Dad's gonna kill me. Après un tour complet à bord de la S1000 RR, je vous laisse admirer mon ami Gaël qui va me suivre à bord de sa Yamaha R1.
right into this world all alone. God takes your soul, you're on your own. A crow flies straight, a perfect line, on the devil's back until you die. This life is short, baby, that's a fact. Better live it right, you ain't coming back. Gotta raise some hell before they take you down. Gotta live this life. Gotta look this world in the eye. Gotta live this life till you die. You better have soul, nothing less. 'Cause when it's business time, it's life or death. The king is dead, the light goes on. Don't lose your head when the deal goes down. But keep your eyes on the road ahead. Gotta live this life. Gotta live this world. Bilan de ces 3 jours. Magnifique, rien à dire. J'en garde des souvenirs plein la tête. Je reviendrai avec grand plaisir, mais cette fois-ci avec ma compagne à mes côtés. Au revoir le Mugello. Au revoir. Ancora tu. Ora però. Après avoir quitté les amis et le circuit du Mugello, nous voici sur la direction de Venise. On dit que c'est une des plus belles villes du monde. Sarai. E quando mi vedrai. Ah, Venise. On dit que c'est la ville des amoureux, effectivement, et du tourisme pour le cas. En plein mois d'août, ce fut difficile d'apprécier Venise. Énormément de monde, beaucoup de monde, vraiment. Donc on a un peu écourté, mais on a quand même profité de cette ville. Perdonerai. Tu con gli stessi occhi sembri ritornare a chiedermi di me, di come si sta. Venise est vraiment une ville très particulière, avec ses gondoles, ses rues fluviales, ses places qui sont magnifiques et cette architecture très particulière. On comprend de suite pourquoi Venise est une des plus belles villes du monde. Je vous laisse admirer en photo. L'erba verde, l'aria calda sui miei piedi e sopra i fiori si alza un vento tra i colori, sembri quasi tu. Anche il cielo cambia nome, così bianco quel cotone che è veloce, che si muove perso in mezzo al blu. Un qualcosa. Merci Venise pour ce moment partagé avec mon amoureuse. Ce fut court, mais ce fut bon. Tornerà come era già. Après Venise, nous voici direction les Dolomites, en passant par le fameux lac de Garde. On dit que c'est un des plus beaux lacs d'Italie.
Je vous laisse juger par vous-même. J'ai beaucoup apprécié, mais nous ne sommes pas restés longtemps. Gli stessi occhi, sembri ritornare a chiedermi di me. J'ai pu faire décoller mon drone de la ville de Riva del Garda, où comme vous pouvez le voir, la route qui longe le lac pour arriver à cette ville est vraiment très jolie. Come va? Ritornerai. Après un bref passage au lac de Garde, on prend la direction des Dolomites. Ce matin, on a sorti la multi et nous voici partis pour le col de Stelvio. Pour les motards du monde entier, le col de Stelvio est un mythe, parmi les mythes, et on attaque son ascension. Vas a olvidar. Yo he tenido tanto temor. ¿Para qué vas a olvidar? Si solo quiero tu amor. Le Stelvio est sans doute le col le plus connu d'Italie et le plus impressionnant aussi. Avec ses 48 épingles au départ de Trafoi, donc pour nous à la montée, et ses 36 à la descente pour arriver à Bormio. La multistrada est vraiment sur son terrain de jeu. Et quel jeu! Je me régale à pencher cette moto. Elle est vraiment d'une facilité exemplaire. Je la conseille à tout le monde. Et à chaque virage, on en prend plein les yeux. C'est magnifique. Le décor est somptueux. Je vous laisse admirer par vous-même, car on arrive en haut du col, à plus de 2758 mètres.
me dice que te siga. Es el alma que me dice que te siga. Nous voici dans la descente du col pour retourner au camping Valmalen où aujourd'hui on aura fait plus de 500 km. Si vous avez besoin du rod, n'hésitez pas à me le demander. Le col de Stelvio était un mythe à ravir, mais les Dolomites étaient un rêve de les faire. À quelques kilomètres de Bolzano et à 1534 mètres d'altitude, le lac de Carrez est l'un des plus beaux des Dolomites et un des plus photographiés du monde. Et je comprends pourquoi. L'eau du lac est tellement limpide qu'elle fait un effet miroir. Jugez par vous-même. Nous voici sur le Passo Pordoi pour aller rejoindre la Terrazza del Dolomiti et observer ce fameux massif montagneux des Alpes italiennes. Les Dolomites est inscrit tout de même au patrimoine mondial de l'UNESCO depuis 2009. Arrivé à 2950 mètres de hauteur, la vue est juste à couper le souffle. À quelques heures de marche, on peut arriver au massif le plus haut des Dolomites, le Marmolada, qui culmine à 3343 mètres. Je vous laisse observer cette vision dronique dans les Dolomites avec cette vue grandiose sur le col et ses massifs.
on quitte le col de Port-d'Oeil pour arriver sur le lac d'Alleg. On finit cette journée de ce fabuleux road du jour d'environ 420 km. Troisième jour dans les Dolomites. Aujourd'hui, direction la vallée de Cadore et le sublime col de Gio. So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Ah, le col de Gio, qui s'élève à 2233 mètres, à quelques kilomètres de Cortina d'Ampezzo, le Courchevel français, comme on peut l'appeler là-bas. Hier, on a été époustouflé par la hauteur et le panorama. Aujourd'hui, on l'est par la beauté des plaines et ses massifs. So watch you I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall. On redescend le col avec encore des épingles et des épingles. On les a pas comptées, mais qu'est-ce que l'on a pu en faire en 3 jours? Direction San Pellegrino. Non, pas là où on fait l'eau malheureusement, mais une petite station de ski pour un dernier apéro dans les Dolomites, avant le retour au camping. Retour à la maison. Eh oui, comme je disais à mon fils, toute bonne chose a une fin. Donc, on est parti pour 12 heures de route, pour retrouver notre France et notre chez nous. Plus de 1684 km en 4 jours de road et un petit peu de piste. Cette multi est vraiment top. Certes, j'ai la petite sœur, mais avec le couple qu'elle possède, on s'est régalé. Son électronique de pointe, le shifter pro, la selle confort ont fait que notre road trip Dolomiti, et plus encore, a été une merveille à son guidon. Emmaes Miller, full piste. 3e saison à son guidon, elle m'a jamais déçu. Je l'adore. Et ce circuit est juste exceptionnel. Comme j'ai pu vous le dire plus tôt. Le Mugello, à bientôt.
Quoi dire après ces 10 jours de vacances les plus exceptionnels que j'ai pu passer avec mon amoureuse? Étant motard et pistard, ce sont des choses que j'ai rêvé, comme rouler au Mugello, faire une des routes les plus spectaculaires du monde, le col de Stelvio, et aussi rouler dans un parc naturel d'Italie, les Dolomites. J'en ai rêvé et je l'ai fait. J'ai partagé tout ça avec ma moitié et le bonus, ce fut également Venise. Des vacances de rêve qui restera gravé à vie dans ma mémoire.